Galti kam kuri kena ase na, ki kobo? Dagi dagi banai dise. Najane chuli iman bishi bishi gire. Ekta kom mara. So hello everyone, good morning, welcome and welcome back to my channel, and it's me Mehu Ira, and if you are watching me for the very first time, please don't forget to subscribe my channel and you can hit the notification bell so that you can get my all the notification when I upload the videos. And yes, aji laga etu sundar din apni khan sob ke welcome ase. Itya toh moi Nagamese para banabo vlog khan. Kile mane moi Hindi para bi banaise, chula nai. Nepali toh moi napare napare. So I thought of making it Nagamese because Nagamese te banaile moi la almost subscriber toh bishi toh Nagaland para ase. Toh etu karne moi Nagamese para banabo. Aru aji laga etu sundar din te moikhan ki kuribo, ki nokuribo, moi itya nokobo. Muk toh zip. Kile mane itya koi dile apni khan interest nohobo. To apni khan sai thakibi ki ki kuribole ase. Aru yes, moi la husband aru moi toh almost uthi kena 1-2 hours hoi jaise. Moikhan la daily routine para shuru hoise. Itya aru ki ki hobole ase, please apni khan skip nokuri kena moi la video toh sai dibi. Kile mane skip kurise koile apni khan great great things khan toh apni khan great loss hobo. To guys, stay tuned in my video. So catch you later. Aru yate la din toh kinaka ase, moi olop dikhai dibo apni khan ke. Enaka ase aji la weather toh. Apni khan sabo paribo. Enaka ase de. Aji toh olop sunny ase. To aji olop kam kuribole bi maza lagibo. So yes, apni khan sai thakibi moi ki ki kuribo, moi la husband aru moi. Aru bhal lagise koile please comment kuribole napauribi. Aru moi la husband toh kote ase koile tai phul te pani halibole terrace te jai kena thakise, aru moi toh yate breakfast khai kena olop saf safai kuribole ase, kile mane bishi messy ase itya. Aru moi la husband toh pani hali kena upor para ahi ase tai. Pani la duty toh tai ase de. Phul te pani dhalibo. Etu kile moi toh etu khan te olop bi habits bi nai aru moi napare bi etu khan kuribole. Aru moi etu khan te iman kiba nai. Chukri manu hoile bi moi iman interest nai na etu karne. Tai toh bishi interest ase. Aru yes, etu aji moikhan ekta aunty ke bi olop dibo, Nagaland para anise. Etu dibo aru chutu mutu saman khan tai ke ani di kena ase. Kile mane etu aunty toh ketia moi operation thakise, bishi modot kuri kena ase tai yate. Moikhan family ekla moikhan thaka time te tai ahi kena moikhan charjon ke bishi help kuri kena ase. Etu karne etu aunty ke toh moikhan ketia bi napauribo. To aji sam te tate bi jai ase. Parise koile moi vlogging bi kuribo. Paran uncomfortable hoise koile moi vlogging bi nokuribo. To apni khan sai thakibi. Aru tai toh yate halla kuri ase bisna milai milai kena. Kile mane etu bisna toh bishi chutu hoise, moi duijon ke bisna toh kinibo lagibo kinaka hoile bi, kile mane moi para tai ke humabole nede koi ase rati te. Tai toh niche te giri jai koise yate. Tai complain kuri nai, safa kuri ase itya. Kine safa kuri ase. Ase. Aru apni ke ki notun bisna lage? Notun bisna lage, ami ke, moi ke. Moi ke. Moi ke. Acha. Thik ase. YouTube la poisa ahishe koile toh kinibo ekta bisna bi. Etu karne apni khan morom para moi la channel ke ekdam morom dibi aru video toh full watch kuri dibi. Aru tate advertise aha toh ad khan bi please sai dibi de. My humble request, okay? Aji toh etu khan banai na khabo lagibo. Aji toh lai patta bi khabo bhabna ase de. Ki hoise? Etu fry khabo ba. As you wish. Boil kurile aru khatam hi nohobo. Phekabo lagibo. Fry kuri dibo. Aru fry. Tate alu bi mix kuribo de. Alu kali la alu bi ase, kile waste kuribo na, poisa para kina la ase. So moi etia alu aru lai pata fry kuribo. To etu karne tel gorom kuri ase. Aru moi to ki adat ase koile na, tel hala piche te hodai eneka kuribole adat ase. Aru kiman jon la eneka adat ase, please apni khan bi moi ke comment section te kobo paribo de. So moi la tel to bishi gorom hoi jaise, bahar te jai na olop dialogue mara time te. To hoile bi moi etia jeera hali ase, etu sob mix jeera ase. Etu ase lasun, piyaz. Etia maza para fry kuribo. Fry kuri kena mota maiki aram para khabo aji to. Etia to bahar laga cheez to bishi komti hoise de. Sabji mitha nathakile bi ghor la banai na khai ase etia to. Alu hali dibo. Aru haldi hali ase. Aru namak. Etu to namak to moi to olop bishi khai. Aru apni khan ke please, moi apni khan ke bar bar koi ase, ki laga content sabole mon ase apni khan ke, morom para moi la comment section te bi koi dibi de apni khan. Aru etia etu ke bon kuri kena rakhibo. Aru etia moi lai pata toh fry kuribo. To, sai sabo, pakishe na paka nai. Oh ho, juli ase, juli ase. Oh, maza para pakishe. Alu to maza para pakishe re. Etia lai pata to dhali dibo nai. Etu bishi napakaile bi hobo, moi tu etu olop kacha kacha thakai taste lage o. Lai pata tu na. Heat para hoile bi steam para paki jai na, eneka taste lage. Etu pakai kena dal pakabo. Olop deri karne bon kuri dibo etu ke. Na guys, moi la najane chuli eman bishi bishi gire. Ekta kom mara time te eneka gire, plus dhula time te toh aru apni khan nokobi. Moi ekdin dikhabo apni khan ke dhula time te bi moi kiman kineka giri ase na. Over hair fall hoi ase de, apni khan bi kiba ekta ghor laga, moi ke etia dukan la saman ke biswas nai de. Home remedy kiba jane koile please moi ke bi janai dibi na. Oh, moi la husband para eman bishi kapra khan dhulaise. Aru upor te jai ase, aru moi bi etu loi kena jabo doormat. To tai tu jai ase. Aru yate darwaja khan ekdam bhal para bon kuribo lage, kile mane ekdam chor ahi ase, etia chor la season. To olop danger ase na. To sob lock kuri kena jabo lagibo. Aru etia kapra sukabo upor jai kena. Sukai kena, to side bhat khabo lagibo. Yate bi ekta Manipuri, Manipur la ase de. Tahan bi Naga dish bishi khai. Etu ghor. Ki pagla nishina halla kuri kuri jai ase tai tu najane. Kun kya? Ei sabi na, crow. Crow. Crow banchai elai. Ki banchai elai? Kala kawa. Kala kawa. Jaise niche de. Aru street dog khan sabi na. Etia toh eman nedikhibo de, hoile sam te toh hoise. Sabole napare de. Kam kuri ase. Marcha la ghas aru sabi na, tita guti bi ulai ase. Eman bhal pra. To jabo upor te, moikhan la toh enika ase de, upstairs jabole. Bishi danger ase yate. Aru tai kapra sukai ase. Aru moi yate ekta dikhabo de, moi la father in law para ki banai na sukai kena ase. Moi la father in law para etu banai na sukai kena ase. Etu ki koi, Nepali la gunduruk. Etu na lai patta para banai toh. Sabi na, eman moja para sukishe koa. Over bhal hoishe de etu toh. Etia khabole kinaka hobo? Eman galti kam kuri kena ase na, ki kobo? Valentine's Day te moi para tai ke eman bhal tai la favorite cargo pant gift kurishe. Aru etia kapra dhola time te sob bia kurishe tai para. Sab dagi dagi banai dise. Kapra bi dhulabole nai ne ki hobo na etia. Sabi na, sab biya kurise tai toh etu pant toh. Dagi dagi kuri na ase tai. Valentine's Day laga gift toh tai para biya kuri dise dei. Ki kuribo? Nijor laga galti para ase. Naka jabo lage yate toh sabi na. So yes, etia lunch time ase, lunch khabo. To moi dikhai dibo aji la recipe ki ki ase. To yate ase bhat, yate ase dal, yate ase cucumber, aru etu alu aru lai pata ase, aru etu lai pata toh yate la nohoi de, Siliguri la, etu bosti la ase, aru etu ase akhuni. To etia moikhan etu khabo, to etu khai kena apni khan ke log kuribo. Yes, etia humai kena uthise. It's almost 4 p.m. So bishi bhuk lagise, to uthi kena husband la favorite popcorn banai dise aru cha, etia moi duijon khabo. Kali moi la husband para banai na khilaise, aji moi banai na khilabo moi laga handsome pati dev ke. Yate ase pati dev to. Favorite popcorn. वो भी popcorn जैसा ही है। उसका है favorite popcorn and आलू। लेकिन मैंने तो जला दिया, सब julise. I don't like it. Moonfield. Etia moi bishi bhuk lagibo na. Etu duita khaise koile bi moi karne bishi. You want? Khansa ki khana bono first? Khansu. Nakhano na. Etu to dibole bi moi kanjuse lage ho. Manu ke dibole. Kucho. Oi. Tai moi karne kiba ekta kam kuri di ase na. Hoile bi etia nokobo etu. Maybe next video te sabo paribo apni khan, etia nokobo. Etia koi dile interest khatam hoi jabo. Aji to moi bhat bi full kha nai de. Ekdam taste laga nai moike. Aji la bhat sabji ekdam taste laga nai. Kile mane thik moi bhat sabji bana time te na, bishi ekta ki kobo, mon dukh laga, like, sad laga news hunise moi na. Hoile bi ki kobo, etu sad la news hunile bi moi etia ekdam, etia moi jabole bi napari na ase physically. Kile apni khan sob bi jani ase, moi etia surgery kuri kena ase recently. To surgery bi moi chutu motu nohoi, ekbar ba tinta kuri kena ase, 3 mohina bitor te. To etu gao para kot paribo na, iman dur ase etu jaga jabole bi. Etu karne moi to jabo napari na ase, hoile bi moi la husband kali jabo. Tai morning te ulabo kali. Moi jabo mon ase hoile bi napare, moi la gao para naparibo. Kile moi etia yate jaise koile bishi weather bi bishi thanda ase aru etu jaga toh plus rasta bi bhal nai aru etu moi karne aru difficult hoi jabo na. Etu karne moi etia najabo, moi la husband he jabo. Etu karne moi etu khan ki ki hoi na, moi bhat sabji banaisile eku taste howa nai. Moi ketia moi la mon khushi nathakibo, moi bhat sabji banaisile taste hobole bi nohoi. Aru moi ketia khushi thaki na, moi khushi mon bitor para banabo na, etu sabji khan toh apni khan bi khaile wow kobo, wow. Aru Etu nishina moi vlog te ki jane ekdam simple thakibo pare apni khan karne bi. Like ghor bhitor lai dikhai o, etu chukri toh koi thakibo pare. Hoile bi ki ase koile moi etia traveling khan kuribo napare, bahar khan birabole napare, ghor bhitor te ase. Moi ke apni khan ekdam fresh dikhi ase pare, ekdam healthy dikhi ase pare. Hoile moi bhitor para toh healthy nai, etia tak bi healthy hoa nai, recovery fully toh hoa nai. Khali ghor bhitor la vlog he ase. Hoile bi apni khan moi ghor bhitor te vlog banai thakile bi apni khan iman moi ke morom di kena ase, etu karne thank you so much. Aru etu nishina apni khan moi la chotu motu vlog hoile bi interesting nathakile bi apni khan morom kuri na jabo koina moi biswas ase. Aru etu vlog, aji la vlog etu toh moi yate rakhibo. Kile mane etia almost evening hoise, toh moikhan bi etia by walk he jabole ase, eku gari khan te nohoi, by walk yate osor te ase. Aunty la ghor te jabo, aru kiba saman ani dina ase, tai ke etu punjabole jabole ase. To tate jai kena, ahi kena aru cook kuribo rati la na. Etu he thakibo, simple he thakibo. Etu moi etu sob vlog nokuribo. Etu moi la bishi long hoi jai ase. Bishi lamba hoile bi manu aru sabole interest nathake na video khan. Etu karne moi iman te rakhi ase aji la vlog to. To apni khan ke bi kinaka lagise, please moi ke comment section te please moi ke janai dibi na. Etu hoile moi aru next vlog ta aru bishi excited para kuribo to. To etu nishina next vlog bi ekdam interesting hobole ase. Kile moi ekta alag bhabna kuri kena ase de. Kinaka hobo moi najane, hoile bi bhabna to moi alag kuri kena ase. To apni khan ke etu sabo mon ase koile morom para etu vlog te bi, etu video te bi apni khan moi ke morom janai dibi koi kena etu video to moi yate rakhibo. So everyone stay tuned in my channel and stay tuned in my next video. Interesting hobole ase. So thank you so much for watching. So bye bye.